Mauliate ma amangboru. Songon hamu, songon i tu dua, pat ni gada na pat ni hora. Gada ma hamu pinompar ni raja, jala pahompu ni na mora. Asa ihutuli dangka-dangka, dangka dabu ni. Marrontor ma hami tu hula-hulamuna parboru Sitanggang. Ro hamu marsomba, ibaen hamu ma tutu mardongan hepeng. Antong alani dia ma angka amangboru. Asi ma roha ni Debata. Asa andor has manandor his, tu andor tu pora-pora. Manang tu dia pe hamu saluhutna mangalangka, tarlumobi pinompar ni laengku on. Dorgit dohot his ma hamu jala saur, jala saur ma hamu mamora. Asa tubu na sada undi di atas sigaru-garu. Martamba-tamba ma di hamu angka na uli, baru tubu ma na angka pari-pari. Sahat solu, sahat ma bortian Tigaras. Nunga isomba hamu hami, marhite hepeng. Dohot renggi sinusuara, ba sahat ma hamu panggabean, sahat ma hamu parhorasan. Lumobi ma hape dohot gampar mangihut. Aek situtu. Asi ma roha ni Debata, asa tubu ma di hamu panggabean parhorasan. Sidok boti ma hami. Boha, amangboru, hami mangido si asa situtu hamu ma. Mauliate hami jolo, amang pargonsi nami. Tahu na boleh lagi dibaen tu pangahatan. Baen ma hasahatan i. Baen ma situtu ni apa yang kuasa tadi. Jadi angka tulang, angka tulang, marsipanganon ma hamu. Ni on ma na i tonga ni bagas on, na i samping ni on bagas on. Di hamu boru nami, manang di hamu sude tondong nami, keluarga nami na marholong ni roha. Lehon hamu ma jo tempat i di hami angka inang, asa marsipanganon lumobi hulahula nami on. Marsihoposan ma jo hita angka amang inang. Dison ma hamu tulang marsipanganon. Boru nami, lada ni hamu marsipanganon, raja i hulahulanta. Siap. Nyo, nyo, di jabu on tulang. Nyo, di sampingan, nyo, taratak, taratak di sampingan. Taratak di sampingan, eta. Olo. Jadi, hita margeser tu, songon nang pasok pintu tu, margeser hita songon na. Nah, bukan on. Jadi songon i ma, inang singkop raja i parboruon nami Sitanggang. Dohot tingki on pe hupasahat hami ma bona ni ari nami Naibaho, ro ma hamu angka ompung doli ompung boru. Isi ma, isi ma. Oke, nga boi, ima, isi ma. Asa bolong ngar do udah tau. Jadi, mauliate ma, ala na satu hita panjouon Naibaho. Alai pe, pente sonang nai hami amangboru Balaur. Gabe, gabe. Alana hita na martarombo do hita kan? Iya. Botoron sada ulaon. Tak asa baenonmuna panjouon. Tapi bintang. Nah, hudok songon i, songon on. Hami boto hami do pargellengon nami tu hamu Balaur. Na mangalap namboru nami, amangboru nami, Ompu Debata ma. Pinupus nami Ompu Godang. Pinupus nami Ompu Godang mangalap boru ni Ompu Parpapangulu. Dua hamu tong na dua hali Naibaho. Unang holan sahali, sai boto hami parjokjok nami. Molo hami son, panggomar panggabe ma nami. Molo ison bona ni ari amangboru Sigardinus, so taboto, alana ulaon godang dope annon. Sai asi roha ni Tuhan tamba ganjang annon umur ni namboru Ompung Ari. Molo matua annon, gabe aha peran nami si. Asa huboto hami annon. Alana molo na huboto hami, i Ompung Ari do hami asa bona ni ari, amangboru Sigardinus, mesti bona tulang. Jadi panjouon, hubereng pe hami papan tulis, ndang dua hali Naibaho. Ingkon dua hali baenonmu Naibaho. Songon on ma angka tulang, maksud nami pe annon, tong do hugoarhon hami hamu, ima panggompar panggabe Naibaho dohot Sihotang Sipardabuan. Ala songon on do na hubuat i kan, ala sada do hami. Jadi haroro nami tong sai huboto hami do tong. Molo hami son, panggompar panggabe do. Asa huboto hami do tong haroro nami. Huboto hami do adong isi. Alai molo didok nasida contohna hami na mewakili, asa didok na tua-tua do ba. Elek marboru somba marhula-hula manat marhahamaranggi. Ai biasa angka baru on dok amangboru Sigardinus, didok hami na mangarampas. Jadi molo hami hona uhum. Asa tor jelas i do tong, asa botoon nami do tong. Jadi molo na sian aha do hami nunga bona ni ari. Gabe sala di, nang gabe sala hami annon do ba, na marhahamaranggi, asa huboto hami tong. Haroro nami. Molo hami ndang mamboru rudang hami. Molo hami Naibaho na tinggal dison. Songon i ma sahat tu hamu amangboru nami baliau. Di hamu hulahula nami Naibaho panggompar panggabe. Dohot di hamu hulahula nami bona ni ari. Toho do songon na nidokmuna i tulang. Alai huboto hami na sada do hamu tong. Jadi molo hami songon gellengmu marpangidoan tu hamuna. Sada ma hamu raja nami. Laho manolopi ulaon na pinatupa nami on. Songon i ma sahat ni hata nami tu hamu hulahula nami marga Naibaho. Mauliate amangboru, hami pe na torop on pe iboto do songon dia parhulahulaonmuna tu hami. Alai molo so huhatahon hami amangboru, sala do hami. Ndang dohononna do annon hami mangulahon na so binoto nami. Jadi molo hami do bang, molo songon on kan, na mewakili ma hami dongan. Bisa bona ni ari amangboru sekalian. Toho do i sada do hami, alai marsimusimu do. Songon unte. Martapuk bulung marmodal sangkalan do. Ndang na pola paganjangkon lae. Ndang pola ndang sahit on lae. Unang irik pola gabe sahit on. Ndang sahit on. Ndang na gabe, unang na gabe adong do kelemahan di hami, Pak. Patagi ala halak on rap, Pak. Baru halak on. I do na hudok lae, unang irik pola gabe sahit on. Ndang sahit, polonna. Maksudhu do hira na manjuro bege umum nimmu ndang sala i. Jadi asa totado do bah haroro nami, bona ni ari ma dohot panggompar panggabe. Alana molo sian panggompar panggabe hami ndang mancundurudang be hami. Olo i do amangboru. Jadi on pe di hita marga Naibaho. Boru bere, ibebere. Songon hami nunga ro son nunga sian panggompar panggabe. Dos sekali semua dos sian bona ni ari. Jadi hita pe asa marnatampak hita ison boru bere ibebere tarlumobi hulahula nami. Asa adong hamu raja nami manutur-nuturi hami. Jadi on pe sahat ma baen ma apparasi dulu. Gabe ma jala horas. Ndang sibaganjangon be i, alai nunga be marsiantusan. Jadi amang na malo nami, dison hami panggompar panggabe dohot bona ni ari. Asa parmula gabe ma ho amang panggual pargonsi. Ro hita, ro hita boru nami, tomo-tomo hita, ompung borunta. Rade hamu disi manang-manang hami, hula-hulamuna. Asa mangaliat gabe, mangaliat horas. Amang na malo nami, baen ma gondang liat i. Mauliate ma pargonsi nami. Asa mangkatai ma jo hami tu bona hasuhuton. Molo, parmisi ma jo hami. Luluan na marhabot ni roha. Alai di tingki on dohonon nami do sian hulahulamuna marlas ni roha. Dison ro do hami, i ma hulahulamuna Naibaho, i ma pajagarhon naung marujung ngolu sada natuatua sian tongatonganta. Dison adat dohot uhum na pinungka ni parjolo i, i do sihuthononta. Na laho patortorhon rudang ma hami, i ma marurat tu toru, marbulung tu ginjang, mangerbang dohot tu samping. Hata ni rudang na hupasahat hami tu hamuna, i ma pomparan ni natuatua on. Anggiat ma mangerbang angka panggabean parhorason di hamuna pasupasuon ni Tuhanta. Dison adong do i ma sanggar. Tu sanggar ma amporik, tu lombang ma satua. Gabe ma na niula, sinur ma pinahanmuna. Adong do muse dohot silinjuang, lomak silinjuang, lomak so binaboan. Martambatamba ma hamu na uli, marudutuduk ma nang angka pangomoan. Dison adong do muse, adong pargeon. I ma jajabi. Baringin, martampak ma baringin, marurat jabijabi. Horas ma hamu sude pinompar ni natuatua on marga Malau. Tongtong ma dipasupasu Ompunta Mulajadi. Jadi asa hupasahat hami tu hamuna dohot boras pir, pir ma pongki, bahulbahul pansalongan. Pir ma tondimuna saluhutna anak dohot boru ni i ma Malau. Lujuluju ma nang angka pangomoan. Jadi hupasahat hami, asa hupasahat hami tu hamu. Hupatortorhon hami tu hamu anggiat tongtong gabe dohot horas hamuna i ma marga Malau. Antong na malo nami, asa hupatortorhon hami rudang on, baen ma gondang na parsi. Baen ma. Mulak ma hita tu ingananta muse. Kembali ke tempat. Sesuai dengan pasangan masing-masing. Masuk ma ito tu ingananmuna. Iya. Nga ise hamu saluhutna? Jadi mauliate ma inna rohangku songon on amangboru. Unang tor hundul hamu. Olo, jongjong hita, jongjong. Tangihon hita. Tangihon hita, amang hulahulanta. Olo. Jadi mauliate ma di hamuna pargonsi nami. Nunga hupasahat hami nangkiningan i rudang dohot boras pir. Saonnari pe, di hamuna amangboru nami saluhutna. Ganti ni pasupasu songon ulos sitorop rambu sipasahaton nami tu hamu. Molo pe tung songon i annon, i ma ulos sipasahaton nami. Anggiat ma mamasumasu ma Tuhanta pardenggan basa on pe. Ala pasahatonta ma dalan ni pasupasu tu pargellengonta ma laho. Ba hupasahat hami ma tu amparanku. Jadi ala naeng pasahathon parhitean ni pasupasu ma nian hita tu anakkonta marga Malau on. Anggo mangalean pasupasu Amanta Debata do, olo parhitean mangido do hami molo hulahulamuna. Jadi on pe, ala ho do raja siahaan do, baen ma. Suratan, alana ho do siahaan nami do, ho do manguluhon hami. Jadi mauliate ma baen ompu Kabil. Jadi mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di hamu satongkin ate amang pargonsi nami. Jadi molo songon hami tulangmuna marga Naibaho, i ma bona ni ari dohot panggompar panggabe. Las sada be hami sun. Songon i asa tong sada songon daion aek hita, unang mardua songon daion tuak. Molo na boi tarbaen hami di hamu amangboru nami, namboru nami marga Malau, asa didok natuatua sada silompa gadong, na dua silompa puli. Tung sada pe annon hamu hasahatan ni ulos, sai sude ma hamu dapotan ulu. Alana ndang malo martonu nangka inanta on. Molo tung songon i pe na boi, unang, molo tung manarita pe badanmu, unang manarita tondimu. Alai molo marsijolo marsipudi pe annon namboru, amangboru, unang aha rohamu da, unang marsigasipak hita. Gabe, gabe tulang. Jadi parjolo ala marhitehon iboto nami on do nuaeng ulaonta on, parjolo hupasahat hami ma tu pinompar ni iboto nami on, piga ma pinomparna asa ro ma nasida hujolo. Tolu anak dua boru. Masuk kita. Lima. Lima. Apa so terpas? Molo lima, tor lima ma nion hita. Apa samu lima? Ai dia on. Jadi on ma amang pargonsi nami. Naeng pasahathon parhitean ni pasupasu ma hami mangido tu Amanta Debata. Asa tangkas ma binoan amang mangido tu Amanta Debata. Rohon hami asa pe na uli pe na denggan tu angka pargellengon nami on. Baen ma amang pargonsi nami. Hami ma sada muse tu pahompunta, pahompu panggoari. Sada pahompu sanana, sada pahompu boru, berarti tolu. Pahompu panggoari, pahompu sanana, sada pahompu sian boru. Hai, terus, hai, sada. Si Dapin. Mana si Dapin? Pahompu anak dohot pahompu boru. Ai dia, sada nai. Pahompu panggoari sada nai. Iya, si Dapin, pahompu panggoari. Ai bapa ni ma. Sini ma. Oh. Baen ma amang pargonsi nami. Oh, ma.